Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv tso kuv ob tug npua rau nej saib os. Kuv ob tug npua ces wb nyuam qhuav yuav tau plaub hlis no na, tau plaub hlis no xwb. Thaum wb yuav ces tag nrho ob tug no ces yog 3500 na. Wb nyuam qhuav yuav thaum yuav los txog 30 ntawd na, tab sis no twb loj na, twb loj lawm. Tus quab ces tej zaum tsis muaj ob tom ntau ntawd, tus nkauj ces ob nub twb tshov tas ne, twb tshov tas ces tos xya xwb na. Ho tus me me qab tom no, nws yog kuv ib tug phauj nws nqa wb nyiaj ces nws tsis muaj nyiaj rau wb ces nws muab tus npua rau wb na. Thaum wb mus nqa los wb nyuam qhuav nqa los ntshe muaj kaum ntau hnub no, wb nqa los muaj cuaj ciab tab sis zaum no tsis tau lwj tsis tau lawv ib co. Ho ob tug tom no ces wb mus yuav pem Nplog, tag nrho ob tug no yog 1500, 1500 tas 300, 300 tab sis wb coj los pub ces no nws twb loj lawm, twb loj cia pub txog 30 seb quav puas tau muaj 500 kis na. Tus thaum no yog hais tias yus nquag pub no nws yeej loj sai tab sis yog hais tias nws thaum no ces nws noj loj loj, noj loj loj es yus sib hau ib lwm npau qhauv es yus laj laj hau xwb. Ho kuv yuav mus tso kuv lub vaj rau nej saib na, kuv lub vaj kuv lais, kuv yuav cog taum thiab cog pob kws, cog taub tab sis tshav tshav ntuj cuag li kuv twb cog tsis laib, kuv twb cog tsis laib taub thiab tsis laib pob kws li os, nyuam qhuav cog pob kws, txawm tias pob kws pub tuaj pov taus thiab, tshav tshav ntuj li twb cog tsis laib ub laib no li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, cog taum tab sis taum twb loj tsis taus ne, ob tsob taum ces ob tsob no ne, tshav tshav ntuj ces taum twb loj tsis taus li. Ho nram no ces yog nram qhov uas kuv yuav cog pob kws tab sis kuv twb pob kws cog tag hauv tab sis tshav tshav ntuj tsis tuaj ne, kuv tsis muaj vaj cog tsis muaj teb cog pob kws ces kuv lam cog hauv vaj me me no kom yus tej me nyuam thiaj tau noj tab sis tshav tshav ntuj twb cog tsis tau ne. Kuv coj nej mus saib kuv ob tsob dib ne, kuv cog ob tsob dib rau nreeg no. Kuv ob tsob dib cov no ne, ob tsob dib no tab sis tshav tshav ntuj li thiab qaib muaj rau rau heev ne, muaj rau rau thiab tshav tshav ntuj ntsws tag, tuag tag lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tshav tshav ntuj yus tej me xim xwm tej los niam ntsws tag, tuag tag, ntshe yus lam cog xwb ntshe yus twb tsis tau noj li os. Deb deb dej twb ywg tsis tau dej ces lam cog pom hauv xwb na, ntshe tshav tshav ntuj li ces ntshe puas yuav tau noj ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces twb tsis los ib kob nag kom thiaj cog laib ub laib no, tsis los nag ces tsuas yog yus lam cog pov tseg xwb na. Tsoom phooj ywg sawv daws, yus nyob rau ntawm yus ces yus yeej xav cog ub cog no kom yus thiaj, me nyuam thiaj tau nrog luag noj, tau nrog luag muaj noj los tshav tshav ntuj ces twb cog tsis tau li. Ntshe tau thaum yus cog tau ces ntshe yeej lig heev rau yus lawm na. Rov qab los saib npua rau ne. Saib npua rau. Ces kuv tsom li no nej saib xwb. Tus nyob nws zoo mam saib dua, peb mam sib ntsib dua thiab. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws.